Pamiarsa, ngawit kalaksanayannyane pembelajaran tatap muka, PTM, patut miolihang panureksan pinih becik. Sios matetujon nincapang kualitas pendidikan, taler kaanggen pinaka seseleh panglalahan virus corona. Pembelajaran tatap muka sane sampun mamargi kasanggra becik olih angga akademisi, parindikan inucap kalaksanayang sangkaning sistem pembelajaran nenten prasida mamargi antuk galah sue nganggen sistem daring. Pembelajaran daring taler akeh nangiang pikobet, minakadi kirangnyane sarana penyokong. Parajana puniki patut kapikamkamin becik pinaka generasi emas ring kawentenan wewidangan antuk level PPKM ipun sane tedun, sampun ngawit nglaksanayang pembelajaran tatap muka nganutin protokol kesehatan covid-19 sane tegep. Sakadi ngwatesin kapasitas ruang kelas, wantah 50%, parindikan inucap kabaosang olih akademisi I Gusti Bagus Artanegara. Daerah yang sudah terkendali, levelnya sudah menurun, itu tetap harus melakukan prokes yang ketat. Dan ini harus juga diimbangi dengan aturan-aturan yang berlaku. Jadi, sekolah itu untuk tahap PTM ini harus 50% siswanya. Pegawai 75%, itu ada aturannya dari instruksi Menteri Dalam Negeri. Jadi kita tidak bisa serta-merta, "Oh, sekarang kita sudah terkendali, Pak Gubernur sudah dapat penghargaan, lalu kita bebas," gitu. Jangan, sebab kalau sampai begitu, nanti khawatir kita kan seperti Salatiga ini. Begitu melangkah, akhirnya mundur lagi, ditunda. Nah, seperti ini, saya kira itu adanya. Tios ring sektor pendidikan, samian krama taler patut becik nglaksanayang protokol kesehatan covid-19 ring sajeroning baga kauripan, mangda nenten keni panglalah virus corona. Andika, Bali TV.